Hola, buenos días, soy Víctor Hernán y estamos en Physiolution, estamos aquí con Alicia y os traigo otro tratamiento sobre la ATM, una combinación de técnicas que nos han venido muy bien, tanto de ondas de choque, esta máquina que estamos encantadísimos, ¿de acuerdo? Para trabajar pues toda la ATM con un cabezal chiquitito, ¿de acuerdo? Como con las técnicas de diatermia, que tenemos una teca de aquí que es estupenda para meter calor. Entonces, vamos a ver, Alicia, empezamos el tratamiento con una apertura de 3 centímetros, teníamos mucha tensión en la boca y ahora ya tenemos 4 y medio, que es una apertura medianamente normal. Entonces, ¿qué tal después? Empezamos con 3 sesiones de ondas de choque. ¿Qué tal las ondas de choque? ¿Cómo te fueron después de tanto tratamiento manual que habíamos hecho? Impresionante, me cambió la apertura, luego también me relajó toda la espalda, la tensión de la mandíbula, de toda la cara y bueno. Quitamos tensión, ¿de acuerdo? Trabajamos un poco de gástricos y sobre todo zona de maseteros y se relajó. ¿Por qué? Porque esto es una balanza. Hay un desequilibrio antero-posterior cuando apretamos mucho la mandíbula, ¿de acuerdo? Además de aconsejarla hacer mindfulness para que el tratamiento sea multidisciplinar. Esto no es la panacea, ¿verdad? Hay que hacer ejercicios todos los días y los tiene, eso es, ya a diario. Y en poquito conseguimos con 2 o 3 sesiones, pues ella me comentaba, por eso estamos haciendo el vídeo, en mi vida había sentido esta mejora, ¿no? Entonces, bueno, invitaros a todos para que hagáis un tratamiento de ondas de choque. No se puede estar todo el día tratando con ondas de choque, pero sí se puede combinar técnicas, ¿vale? Entonces, nada más, no vamos a hacerle tratamiento ahora a Alicia, ¿vale? Simplemente informaros que si queréis venir aquí a estudiar un poco el caso que tenéis de ATM con ejercicios, el factor estrés hay que tratarlo, hay que ver un poquito con diatermia que va muy bien, con ondas de choque, con técnicas manuales, pero para que veáis que no siempre es sota caballo rey, nos podemos apoyar en 4 o 5 cosas que nos van a venir muy bien, ¿vale? Así que aquí os esperamos en Physiolution. Hasta luego.